Caritonyo kah ko, pagi nyo mambuek apo? Mambuek acara adat Melayu. Ya. Pagi tu. Dibueknyo acara Melayu dulu pagi. Buliah. Dek nyo padusi, tantu adatnyo dulu. Awak kan laki-laki lo, Om Daman. Ya. Jadi nan laki-laki ko, Pak, nyo nan baduo ko, pitih-pitih baduo. Acara ko, nan baduo ko nan manguruih, indak manga-manga ka urang gaek doh. Ya. Jadi bacarito di siko, "Oh, Bu, awak, Bu, bisuak, Bu, awak yo banonyo barak." Nan kecek awak urang Minang, awak Piaman ko. Barak, ya. Ayo. Jadi nan kecek awak, indak gitu doh. Awak barak. Jadi baa kecek mintuo awak. Yo itulah, kecek di gabiak-gabiaknyo laki bini, bacewek juo ko, cewek ko. Ya, ya. Kalau abang ni, kalau udah ni, nyo barak, cewek ka kampuang urang Piaman, ado tigo keluarganyo di Piaman, ado tigo beko, nan mempelai ko. Ya. Jadi kompromi lah kecek kami bak jo induaknyo, kan gitu. Beko induaknyo kok lain beko. Kadang nyo ndak suko jo minantu beko. Urang Melayu kan ado lo ndak suko jo Minang. Iya. Ado lo ko. Anti, ya. Ado lo ko, nan apo, antah apo nan di aponyo awak Minang ko. Ah, nyo asa tarimo tu. Inyo lah campui lo danganyo. Iya. Ayah lakinyo urang anu, urang Melayu di anu ko, Bangkinang. Oh. Bangkinang tu Minang anyuik. Oh, Minang anyuik, ndak basejarah, nak, itu ajo, eh. Itu ajo. Bangkinang, ndak basejarah ajo, ko Minang anyuik ajo, kan ado sejarah ajo. Iya. Bangkinang tu mangasa urang Minang. Iyo, mangano pakai niniak mamak jo. Pakai niniak mamak jo. Urang Bangkinang tu niniak mamak. Iyo, pakai niniak mamak, iyo, pakai niniak mamak. Mano lo urang niniak mamak jo. Iyo. Jadi malam, dia jo nak lah carito kami jo anak ko. Jadi, "Bu," keceknyo dia jo, sampai nyo batanyo dia jo, "Bu, tenda ibu tu lah cantik kainnyo," cek. Ah, kek tasirok darah ambo jo. Oh. Piak. Ah, den bisuak cubo ka caliak den bisuak. Ya. Kau tengok penampil den bisuak tu jo. Ya. Angek ati ambo jo. Ya. Ah, den ko sampai lian yo, kecek ado jo. Mano itu jo, mano manjo. Ha, bisuak kau caliak si Piak ko yo. Ya. Ha, mantuk bini pejabat ko jo. Situ ni. Pakai cek si Ramlah. Ado nan lah heran dek si gaek ko. Kalau lah kalua si gaek ko je. Ndak baiak lah. Lah lakek kacomato sarini nyo. Eh, jan. Ndak bisa dijangka lai den ajo. Bara kepiang ai kecek ka si Ramlah. Teko ndak bisa doh dalam. Bara kepiang dalam ko. Padahal ndak ado di ko tu dalam. Tapi penampilan oke dulu kecek. Iya. Jadi begitunyo tadi malam. Dikeceknyo dah jo. Jadi, dek nyo agak somoh jo. Ha. Kau maninggi, eh, cek. Jadi, Bu, jadi ambo tu kan tagak tu. "Bu, boleh saya duduk?" Awak ni sudah duduk dah jo. Iya. Koleranyo jo. Iya. Awak ko pai batamu ka rumahnyo, sadangkan anaknyo, "Ya, duduklah, Nak." Iya. Diagiah minum. Tapi anak ko elok jo. Iya. Nan ka balaki urang Piaman ko elok. "Nah, Bu, duduklah, Bu, ya. Boleh saya duduk, Bu?" "Iya, iya, duduk," keceknyo. Bara ka apo di sinan tu lah bisa manilai nak jo nak. Ah, baa akhirnyo jo. Kok urang pejabat lah lakinyo, urang apolah jo. Kan ndak buliah kayak itu deh. "Bu, silakan duduk, Bu." Walaupun urang bawah, urang tinggi, urang bodoh, gitulah jo. Iya. Kesopanan awak nak gitu jo. Iya, etika. Etikanyo jo, eh. Jadi, akhir cemburu dalam hati ambo nak. Jadi anak ambo ko, anak ambo kan tentara. Anak ambo nak duduk ajo. Iya. Tangan dekat kan. Dia tagak aja, kayaknya anak ambo kan. Jadi dek ambo, "Boleh saya duduk di sini?" "Iya sih, silakan." Nah, nama anak ambo tadi nak mau duduk tu ko jo. Nah, anak ambo naluri tadi. "Awak, Bu," kecek. "Kalau ibu, Bu, ya. Kalau ibu ndak apa menunjukkan diri, nak. Kalau kamu nak, kamu orang tentara, orang lebih." Iya. Angkek lai guak saketek aja. Guak angkek mana? Ya, memang, itu kecek kanak. Iya. Weh, yo, yo, gitu. Ini komandan Auri itu jenderal tu orang Piaman. Atau belum? Peri. Ajo Apak Peri tu nah. Masuak gini awak ko, dejo ko, dibantu gini ko. Iya, iya. Kalau mulai pindah lo dejo ko, yo kecek sini. Anak ambo buluik abih di urang Jawa di tu lah. Ah, pamanmu, yo, pamanmu. Yo, kecek paman dia, mamak dia, jadi paman mamak, mamak keceknyo anak. Iya. Ah, jadi itulah pai ka situ tu malam dia jo. Kironyo jo nyo mintak Melayu di dalam. Ah, keceknyo dia mintak Melayu. Saya, dia tengoklah foto ni. "Saya kayak gini Melayu saya." Ada. Memang ado di jo ambo jo. Ada sama saya. Iya. Tu, kainnyo cam mana? Jadi kayaknyo ambo dirandahkan jo kainnyo ke mana? Masih bagus, cantik. Oh. Ambo kaluaan bisuak, ego den ko, ko caliak bisuak, ko caliak kalamin Melayu den bisuak. Iya. Awak jo jahil. "Bu, saya jangan yang jelek ya, Bu, yang bagus." Jadi ndak tasingguang ado juo. Iyo. Jadi itu ado juo. Iyo. Iko awak di mamanga juo cantik tadi. Baru sudah. Karano mungkin keturunan Batak, Batak kan lapeh-lapeh baitu, Cek. Ndak, Melayu kental keceknyo. Kentalnyo. Melayu apo, oh, jo, Melayu apo, hilir, hilir. Hilir, Pak. Oh, iyo. Melayu tu nyo carito malam. Ah, gitu. Kalau Melayu Siak, itu asli Siak, urang Siak tu mah. Tapi, oh, ndeh, ko yo padiah. Siak tu alim. Siak bahaso awaknyo alim. Alim, bahaso awaknyo. Iyo. Ah, jadi, ambo kecek ambo, ambo caliak kain ambo Melayu tu, ado lamari ambo latakan Melayu tu. Tapi Melayu tu ndak tapakai kini. Urang kan nasional. Iyo, iyo. Ah, nasional tu Minang-Minang, gobang-gobang tu laku kini tu. Iyo, urang Melayu tu mintak Minang lah tu mah. Iyo, mintak Minang mah. Iyo. Ah. Jadi di lua Minang, tapi ndak nio nyo gonjong doh, gobah di tangah nio nyo, buliah kecek. Iyo. Ah, buliah kecek kami. Iyo, iyo. Nyo lah, pasti lah. Iyo. Iyo, iyo. Nyo lah, iyo lah. Aku pasti lah, urang aku kumpul tu mah. Iyo lah. Meeting yo, Mak? Ndak, iyo, iyo. Iyo. Antam santai lah. Nan ma apo ko, ndak nunggu ka awak deh. Jadi tu kan ambo caliak ko acara urang ko tanggal 16 ko. Ah, jadi carito tu dia jo jadinyo nak. Jadi nyo batanyo ka ambo, pagi nikah, sudah nyo nikah nyo adaik Melayu. Ah, sudah tu nyo, oh, pakai, oh, apo, oh, pakai, oh, siram-siram urang Melayu lah. Itu kan gitu ajo. Yo, oke. Jadi nyo minta MC-nyo kayak mano. Jadi MC-nyo urang Minang tapi pandai bahaso Melayu. Oh, iyo. Caliak di kau cakap je. Dia nalui ke tu. Wah, biar, wah, MC ko Minang ko, tapi pandai Melayu jo. Iyo. Ah, caknyo dalam ati, wak, asal cito ado nak. Ah, den pajatan lalu isuak yang batu kecek kerja nak mo. Ah, bako abu aluinyo. Den cari urang Minang bisuak nan pandai bahaso Melayu, cek. Ah, pakai, nyo harus lo ko pakai encik-encik puan-puan tu, suak. Iyo, iyo. Jemputan, jemputan. Datuk Seri, Datuk Seri. Iyo, iyo, encik-encik puan-puan. Awas kau, cek, dalam ati ambo jo. Iyo. Den suruah. Jadi malam ambo telepon lah jo urang Minang ko. Jadi ibu bisuak Melayunyo pakai encik-encik puan-puan ya. Ah, jangan bahasanya. Tapi boleh campur sama Minang. Ah, kenapa, Bu? Pokoknyo cowoknyo aman gitu. Iyo. Ah, sampai gitu. Iyo. Oh iyalah, Bu, boleh, Bu, katanya. Alah, alah oke tadi. Ah, tadi malam. Cuman awak dijangkanyo gitu. Inyo ko, ah, kecek ambo dah juo. Kalau tahu den sia ko aja. Den makan ko rumah. Awak ndak kenal jo, awak anaknyo datang ka siko. Anaknyo ko kawan di si Yudi. Nan mambawa kamari ko kawan si Yudi. Kalau tahu den ago, kalau ago datang kamari ko tahu den sia ago, ko den makan ko patang ko. Itu jo. Ini, tapi biarlah keceknyo. Awak nak lo tekor nak. Iyo. Tapi nyo bahasonyo dek ko, bahaso ko, bahaso ko nak ko. Iyo, kadang manusia ko kan iyo ndak sesuai jo harapan awak. Iyo, iyo jo. Di sini awak selaku pelayan, selaku orang yang punya produk awak, apapun kondisi urang, manjaleh pitih pek awak lah. Iyo, itu, iyo, itu mah nyo jo, iyo, itu caknyo. Ah, jadi ya kecewa dikasih ka anak awak nak, biarlah mantuaknyo. Jadi anak awak tu bangecek dio tak tadi malam tu. Ah, ibu kayak mana, Bu? Saya terkejut, ibu tu ngomongnyo, Bu. Kainnyo masih bagus. Ndak mungkin kain buruak dulu, Bu. Ah, ndak mungkin kecelakuik tu teh, oh, pitih urang sekian tu. Ah, bisuak lah tapasang beko, baru nyo mancaliak bisuak. Kapan paralu, Bu, terima kasih ya, Bu. Ah, dapek itu nak kamu cari bisuak. Iyo, Pak. Awak lah dijangkanyo nah itu aja. Kita berikan yang terbaik. Iyo, awak iyo. Sebabnyo jo, alun jak ketek-ketek anak momo lah punyo WO jo. Tenda baantak-antak takah tu pasang kain. Ah, bali di Piaman. Ah, pasang kain lah jadi. Iyo. Alah punyo awak dek jo dulu tu. Ah, tahun bara dek jo tu. Ah, marintis dari nol ambo jo babisnis ko. Ah, tu lah. Jadi kalau urang baru nyo ditakannyo jo, ndak gampang dek nyo apo-apo tu, cak kerja. Alah makan awak jo. Nah, itu jo. Digaretak awak gitu. Oke. Biaso kayaknyo gitu. Ado dunsanak awak di Rumbai tu, ah. Kalau urang ka baralek tu, awak nyo baru je. Iyo nyo balian baru. Iyo buliah baru jo, tapi yang pangkonyo beda. Iyo, beda. Pangkonyo beda, yo. Beda pangkonyo jo, yo. Kalau nyo minta itu, angko-angko beda. Ah, jadi bacaritolah maju malam tu nyo, ye. Diajonyo kan ndak pernah ka rumah doh. Bajunyo kayak mana keceknyo diajo. Jadi memang parundiangan anak ko jo, bajunyo mintak premium. Kini kan gitu lah jo, baju Minang premium tu ngambang, tapi namonyo premium. Baju tu jo, Jo, yo, kalau indak masuak songket 7.500.000, baju panganten tu jo. Jadi ambo kecek ka inyo, "Bu, baju anak ibu baju premium, Bu." "Kayak mana baju premium tu?" Tengoklah foto ni jo. Ini contohnya, tengok dah anak wak nan gadang ko. Ini contoh baju anak ibu. Oh, ndak kental, ndak. Ndak kental Minang ajo. Oh. Ini baju kambang jo, baju premium baju kambang. Ah, jadi suntiangnyo nan nampak Minang. Oh iya, cantik ya, Cin. Ah, dia kecek cantik, sek. Iya. Ah, kecek pado jo. Alun tu dah jo. Cogok singenek, oh, jo, jo. Iya, iya. Ya, cantik ya, kecek. Ah, batengok suntiang ko kan ado jo, suntiang tu memang baru. Tengok suntiangnyo, ni asli. Suntiang ko kan ado, suntiang Minang ko kan ado asli palsu jo. Iya. Kalau nan palsu tu ingan jo malayang-layang iko je. Kalau nan asli ko agak ibang, agak barek. Tapi, banyak aponyo mangaranjang-ngaranjang bantuak ameh jo. Bantuak ameh. Oh. Nan asli tu. Nah, itu kalebihannyo beda. Nah, tu ditengok dek anak awak, inilah yang dipasang anak ibu biaso. Eh, cantik ya, tidak besar ya, katanya. Iya. Ah, inyo kalau anak di kota ko, jo kan nak nio gadang-gadang tu. Gadang tu baik. Oh, ndak besar. Memang kecil cantik je. Jadi, itulah, ini jadi ambo ka mancaliak barang pakaian apo Malayu ambo tu di dalam tu ambo sadioan cukuik ndak? Kalau ndak cukuik jo, tantu ambo tambah. Inyo kainnyo dek jo, nak muahnyo disangkuatinyo. Eh, saya nggak mau Melayu kayak Minang tu ya, nyo. Jadi ado urang awak Pariaman mambuek kain Melayu tu putiah, kuniang, merah, ijau jo nak, kan samo itu nyo lah jadi. Cuman di ado dijaik babungo-bungo jo di awak mah, awak nan awak Pariaman ko je. Ya. Ndak gitu. Kain saya, Bu, kayak gini bajahit. Ah, baru nyo tahu yo. Kalau kainnyo gitu, kuniang, merah, ijau kainnyo. Ah, tu bajahit tu, sudah tu beko diagiah karek. Ah, beko dirangkuah samo apo? Samo kayu ka bawah, ah, rancak karuik-karuik. Iya. Kami, ambo carito kayak gitu. Oh iya, iya, memang kayak gitu nyo. Awak alah buang urang, kecuali kok urang baru di Batak, nah, ado jo. Palanduang. Uwai, uwai. Uwai. Iko jebol basi tu, tu jatuah sakali masuk sambung. Ayo. Kuat, eh. Manyo kuat tu. Aluminium. Aluminium. Kuat lah. Sanda-sanda tu. Iyo, nah, bincang. Namanya tu hari. Ulang tahun. Ulang tahun, ya. Iyo, tahun ni kan, ya. Iyo, iyo, panjang pikiran tu, ya. Dia nak kuat, eh. Basi tu ndak kuat, eh. Aluminium. Maliuk, eh, tu model siang, eh. Abih ko awak ancak aturan dapek laki nan elok, ah, nan ancak, eh. Dapek laki buruak, eh. Lah colak mamah urang ni. Mau, kalau colak, eh, tengkak, iyo lo. Ah. Jadi, ambo ka Panam lah, Jo, di. Yo, ah, oke. Nasi ajo ambo 10 tah. Oh, iyo. Oh, iyo, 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 mantap, mantap, mantap. Nasi ajo ambo. Iyo. Iyo, bisuak nyo ka pindah kan.